Manja along manang korjang ke-ong ave sama Jirikindeng an bang alangli jo, ekdom jo, wah, sele lepik. Mane kosonsi dang lerok lo, dak Manja si do pian ma? Manja si do, dak si class tam bo. Ghonta ko-an ha? Ko-an ghonta lo dak karjap tang? Mo, yo pu alangli ke di ghonta 2 lo same jo, lien det pena. Kardom dei ho don marli, nanglitum kadokave ta neli pen adap keme kardom pajirlo, lapen don marli non neli bang ta MLA election kejok atum aphan dambomlo, non abangke neli tovar an le jo, dak nelitum polling station abangke dak hedi Manja Hindi School lo. Lasi don marli, nanglitum kadokave ta pini abangke matha pame pensi vote pipo pusi ning chethelo. Lasi don marli video abang langbom, non neli dak polling station along an palepo. Neli tinggi la Diphu Road hedi Manja Hindi School along dei don marli. Oh, don marli non dambomlo dei jo. Pini kadap pensi vote jongji jo. Sam dok pini weather ke hedi don marli jo. Arni oblu ma. Oh, la nelitum polling station abang kelelo, oh, labang ke. Dak lo kelelo don marli, nelitum tebokpik jo. Lake polling station. Don marli dak lo nelitum polling station ladak he, Manja Hindi School la Diphu Road hedi. Pu abang Diphu dam tovar lo, anke lapu abangke Manja lo jo, dak lo. Neli dali, alo, pini abang dap aphrang don marli, pini kedap pen hedi vote jong dei, monit dopik jo non dap pen hedi. Al, jo. Dak lo nelitum ai polling station. Oh, wah, alo, tan, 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 tan. Don marli, oh. Jo, lake Manja Hindi ME School. Oke, arlo lut alo. Jo, don marli, lapu abangke nelitum arong polling kejok atum lo, lapu abangke nelitum arong pen atum lo, lapu abangke dak Manja Hojainala hedi. Alanglitum monit dopik jo. Lake, anke lapu abangke, lapu dak Hojainala lo, lapu abangke amu, jumo jo. Kepali arong asor lapu abangke, jo. Thak lap lo. Long thom jo. Pulo non neli vote jong bage jo. Oh. Hojainala. Hojainala pen tulong ko Nepali arong, Normal Nepali arong lo, nelitum ke pu jo. Nelitum arong. Monit ave pen nelitum ke. On vote jo. Alen. Aju. Pu hai hai. Nelitum pu hai. Mama, itum arong arleng de ma pela mane Nepali arong mano. Yo, pipi laso anang pulote, yo, don marli, jo, jo, pipi laso anang pulote. ID proof ke, neli abang PAN card pen. Oh, ko kagos, kagos angsi don, neli lo ma, ong dun. PAN card pen lagi. Oh, bukan, salah, mau. Dipok. Wah. Kardom, namaste. Kardom. No, sir, no. আপোনাক ভোট দিম দেই। আপোনাক ভোট দিম। জিতিলে মদ free. Don marli, non neli hedi vote joklo jo dei jo. Jo. ये मेरा निशानी, वोट का निशाना। Jo. Arve jangtun ma hedi jo, bo. Oh. Don marli non neli abang hedi vote joktanglo jo dei. Anke kejokje atum ta dolang jo. Un ba sitame nelitum lake hedi armu jumo jo. Hala Hojainala atum ke hedi mane armu dopik jo. Arve jang ma hem arlo si dola bo jo. La Manja Hindi ME School lo dei don marli labang jo. Jo. Okay. Arve jang tu uson tama mane. Nelitum nangke alo mela pu hedi Hojainala pen atum hedi don marli ghonta 2 lo ho pu halong halong ve. Ghonta ko-an ha? Ghonta ko-an ha? Ko-an ghonta lo dak karjap tang? Mo, yo pu alangli ke di ghonta 2 lo same jo, lien det pena. Amo. Oi, Dipok, dile? Oh, kardom. Oh. Labang hedi don marli Manja Hindi ME School lo labang ke jo. Labang ke pu alangli tengke kipi intang no jo. Jo, wow. Jo. Talang hedi bap dopik ma school abang hedi clean pik don marli jo. Langmepik an jo. Nanglitum hedi nelitum polling station along hedi notice mate lang tame jo. Dak ke ilitum Karbi jongjong ke kompik mate labang aso se Nepali pen danglok la Bengali lason Bihari atum ong nai le dei don marli jo. Ilitum Karbi ke chetheklong kompik jo, ave mase ave jo. Pu la non vote joktang kedamtang dak jo. To Nepali pi. Jo, tumai se jo. Dak ma normal area. Tangke nelitum arong asor le mane tipi lo pu abang onglo. Oh, tipi, koson lo, jongnelo ma? Jongnelo. Koson experience pining pen ningkan ko-an lo joktang ke? Ningkan pho lo. Ningkan pho avelang ma kejo? Bar ta pinlang bo de ti pin anke. Lalo. Anke lapu korjang abang ke ekdom muti chu select le pik lason korjang de son select le dan nang yo de. Nangmen ason lo? Maring Lengpi. Oh, na asor lo? Jirikinding asor. Jirikinding West. Ba, pu alangli abang hedi West asor alangli Jirikinding masi abang dak yo. La kular nang chubidun mepik lo dak. Manja along manang korjang ke-ong ave sama Jirikinding an abang alangli yo ekdom jo. Ba, select le pik. Mane kosonsi dang lerok lo, dak Manja si do pian ma? Manja si do, dak si class dam bo. Oh, na ko-an class lo pining ke? Class 10 bo. Nang hur jokje nang arta ko-an lo avelang ma? Oh, 17 complete. 17 complete avelang di. Pi pi lo lake? Pukuri. Pukuri. La ma, ma lo selam ke? Ni. Nang methang jongjung bo. So korjang thekpik yo, select le pik Pukuri selam thek. Uti dom thek la, pi lo, micha chana. Oh. Aro ipini ke lake baideo lo. Baideo kena vote dile ne? Oh, dilo. Oh, kenকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে। ভাল লাগিছে na? Oh, jo. Oh. Don marli non neli abang hedi vote joktang pen pu Manja isi dong nang di. Ave thesok le ave jang tulo yo. Oh, don marli ta charsi dun bo pini ke. Ayo lo. Manja alam dam monit ave pin lo vote jok raman damlo de don marli yo. Yo. Ave jang so le don marli. Yo. Oh, dosa na, dosa dah itu yo. Wah. Oh, wow. Nai ko ko. Kardom. Vote joklo ma? Joklo, joklo. Oh, alangli ta joklo. Oh, lake. Ekdom jok. Kala, kala. Use lo. Lapen messenger aphansi. Kala, kala, kala. Dei, don marli, nelitum ta vote joktanglo yo. Ai, Manja hithi jolor ave thesok le yo. Don marli, neli ta hedi vote joktang jala non abang neli ta hem dampo lake. Don marli pini video abang lang melo. Nangtum. Oh, next, asi kaprek video along le chetong nang, dome thakme, kardom.